Kilaih ngekngek dih dan hi. Amen. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in ah khangno in ah hih bang hun zang thei dingin ah hun ka ngah manin ah a masa in ah Topa tungah lungdam a, hong sia hi, siapa hi zong mate, khangno makaite a kuamah khempeuh tungah lungdam ing cih a masa in lungdamna ngen nuam ing. In ah tuni, tukal a masa in ah teci hong pang nuam ing. Tukal pen khuahun del pian maw, kei zong khualeil in ah Nipi khuavak ni pan ah lutang na cisa tuk demdam kuan zo lo, ni nih ni lum lai. Tua le ni nih ni pan a ka cisa tawm hong kia in ah tua pan a tang zo zaw deuh in Sia Cin Cin ho lian lailai. Dam ni cei ci suk mang lai mata. In kei zong um lel kai cia maw. Ka upna tuni in ah note mai ang ding thei ing. Ka upna hang hi. Amen. Tua damna hong pia Topa tungah ka lungdam. Nakpi tak lungdam ing. A masa in ah tuni kong teel Lai Siangtho mun khat sim masa ning. Hebru a lian 12 a neu 2. Eite hong makai-in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sih ding hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah Sia Cin in hong seh ciang bang ngen ding ka hiam ci-in ka lung ngaih ciangin ah i theih a thuthukpi lua zong om khol lo mate. Ahih ciangin ah ei sinkhak sunsun le ei bangcia lettui-a Pasian in ah thungetna mate, thungetna, Pasian tawh kizopna cih pen ei personal a dinga a thupi mahmah khat hi mawk ahih cianga tua pen kei zong ka lungsimah ngen dingin ah ngaihsun ing. In ah thungetna cih tak ciangin a tuamtuam om. In ah personal thungetna, group thungetna ahi zong, pawlpi thunget cih dan ahi zong mate, a tuamtuam kinei hi. Ahi hangin ah thu i nget tak ciangin ah pawlkhatte personal inn ah thu ngen, ei le ei a thunget hi diat, dai hi diat khawng a nuam a sa zong om e maw. Ahi zongin ah pawlkhatte leuleu ciangin ah mipi tawh thu ngen khawm, hih banga biakinn a kikhopna cih khawngah ahi zong, tua ciangin ah group tawh mi li mi nga kithua thu ngen khawm cih dan ahi zong in ah ei ut dan tek a tuam om thei maw. In ah tunin ka ngen nop ahih leh tua sung lak panin ah personal ei Pasian tawh bangci kizop ding mate, personal a Pasian tawh koici hun lak ding. A diakdiakin ah tuni bang nu le pate hong tam kei in ah, ken i zang tam ding sa lo e maw. Khangnote a ding dan pia ka kingin in ah, a ying ang phamawh kei, zang thei veve ding i vek a. In ah nakpi tak thupi ding hi ci-in ngaihsun ing. In ah a masa in ah hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah eite hong makai-in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuan ni ci ngiat mate. Thu i nget ciangin ah Pasian tawh i kizop tak ciangin ah tua Jesu tungtawna Pasian tawh a kizom theite hi ve. Banga Jesu tungtawna kizom theite i hiam cih leh a masa in ah ngen masa ni in ah, Pasian in ah eite a dingin ah a tapa Jesu khat bek a neihsun hong pia mate leitungah. In thuciam lui hun lai in ah siampite ahi zong, kuakua ahi zong inah Pasian tawh a kizopna a neih tak ciang inah kum khat a khat vei bek na lut thei e maw? Tua pen zong mi a lut theih nading pen mi mawkmawk lut thei lo. Amau a kiteng ngiat hi inah, kiteng ngiat khit banah tua a lut ding ngiatte deihtak a kisisiset in, tua bang kawmkalah Pasian inah tuate i phut zawh loh tak ciang, mihingte in a hih zawh loh tak ciang inah, a tapa Jesu Khrist hong paisak inah leitungah eite mawhna tang ding inah, a si ding inah leitungah hong sawl inah hong tuaksuksak hi. Tua mah bang inah tua Jesu inah eite mawhna tang ding inah hong si Kalvari singkhuam tungah i mawhna khempeuh puakhia inah, haksatna, gensiatna thuak mate, eite thuak ding teng khempeuh a thuak khin a, Jesu in singkhuam tungah zawhna hong nei khin hi. Tua Jesu inah eite a dinga na khempeuh hong sepsak khit ciang inah, dena i ngen ahi siangtho pen munah ut ut thei a lut theihna cih pen eite in a ngah i hi hi. Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Tua inah tua Jesu hang beka Pasian tawh a kizom theite i ut ut a mate, tun bang ei bang kalsima biakinn pai inah, kalsima biakinn ah thungen pai, biakinn ah biakpiakna nei i hih theihna pen tua Jesu hang hi mawk ahi ve. Tua Jesu in hong tan lo hi zenzen leh mate, dena siampite i kum khata a pai den dana ei a dia siampite a na hi lanlan ding kum sima. Ahi zong tua inah kum tawntung zong hi lo thei lai mate. I mawhna khat vei ciang bek na mai thei. Ahi zong Jesu hong sih taktak ciang a tawntung a dia a kimang paisuak dia Topa inah eite a dia na hong sem hi. Amen. Tua i Topan minthanna tang ngiat ta hen. Tua hi inah hih ama kammal i sim tak ciang inah eite a hong makai in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuan nei ni, mitsuan in nei ni ci ngiat mate. Pasian tawh i kizop tak ciang inah tua Jesu mitsuan ah i neih ngiat ding. I lungsim ah, pawlkhatte bang mitsi inla, mitsi ci, hak ngenga inla a kizom thei zong om lele mate. Ahih kei leh pawlkhatte leuleu ciang mitsi tite mah a, mitsi teta mah a Pasian a lungngai thei om e. Kibang lo mate. In a thupi pen ah i lungsim le Pasian a kisukkhak ding a thupi hi. Tua sungah Jesu in kei a dingin bang sepsak hiam mate? Jesu in hong zawhsakna, aw, amah tawh kizop theihna ka ngah theihna tua Jesu hang hi lo maw? Mate, tua i lungsimah a om den ding pen thu i nget tak ciangin ah Topan hong deih hi. Hih Lai Siangtho tungtawnin a kimu hi cih ngen nuam hi hang. In ah tua khit ciangin ah, Hebrew, ahi lo, Rom a lian 13, a neu 14-na sung ah bang ci hiam cih leh, Rom a lian 14, a neu 13-na sung sim leng, kidal nadingin Jesu, Topa Jesu Khrist hong piak ngalhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak nawn kei un, ci hi. Kidal nadingun i Topa Jesu Khrist hong piak ngalhiamte zang un. Manglai version ah khat ah en lehang, Jesu Khrist puan bang un, puan bangin silh un, ci ngiat. In ah puan bangin silh un, ci ngiat mate. Tua Jesu i mitsuan ngiatngiat a, Jesu puan banga silh thei a mate. Tuni ah puan hong silh kai ve mate tuni. Ka puan suahkhia leng, vot ding maw, ahih kei leh ka kisap khat om ding e maw? Tua dan mah hih puan ka silh dan a Jesu pen puan banga silh ding ci ngiat. Tua hi in ah a nunung ah ngen en suk leng, na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak kei un. In hih a kizopna pen i pumpi deihna himhim tawh thu kingen thei lo, Pasian tawh kizom thei lo i cih pen kitel mate. In Pasian tawh i kizopna le i ci le sa deihna ei le ei ngiat kinial ngiat a, Rom a lian 12na sungah zong ngen in ah, ei le ei note ci le sa deihna khempeuh kinial in ci mate. Tua sungah a ci mah banga eite deihna khempeuh nial a, Pasian tawh i kizop nak leh Pasian in tua i kizopna pen ama kiang tung hamtang ding hi cih ngen lai ang. In ah paisuk zezen ni in ah, hih Pasian tawh kizopna cih pen Pasian banga Pasian tawh hun lakna himhim, Pasian tawh kizom thungetna himhim pen Jesu in zong thupi na sa mahmah in, khualzin in ah Jesu pen Mary le Martha te inn ah hong tun tak ciangin ah, Martha pen ama inn ah i cia zin nei, lengna nei kisa mate. Kisa in ah buai lua, tulai dan i le inn mi nupite dan a, amah zong na bel kei hi lo diam a, na lunghimawh kei, a nek ding a dawn ding, zi pai ding neng khawng hi ve mate. Na tai ziahziah hi lo dia, niangtui khawng na bawl saisai cih dan pian maw? Tua dan a om kei, amah zong lunghimawh lua, ahi hang a zin neihpa pen kua hiam cih na tel lo e. A zin neihpa pen a thupi mahmah khat ahih lam na ngaihsun kha lo ci ni. Na ngaihsun kha lo in ah, ahi zongin ah tua a buai kawmkal ah a naunu ahi Mary in ah na huh lo ahih ciangin, bang hangin ah Topa, ka naunu Mary hong huhsak lo na hiam, ci phei, Jesu kiangah complain pia phei. Jesu in ah Mary kiangah hopih ziau in ah, nang na hih leh na lunghimawhna tam hi ci mate. Na lunghimawhna tam hi. Na kisap taktak, i kisap taktak na nau Mary in a sem hi, ci ziau e mate, Jesu kiangah, Jesu in ah a nau Martha kiangah. Tua in ah, hi in ah bang musak hiam cih leh Jesu i kisam a sak taktak pen amah tawh, ama khephungah zuat ding, amah tawh kizop ding, amau i ngaih tinten ding pen tua Jesu in thupi a na sa pen hi. In, Jesu bang hih lai munah Mary tawh a kiho lo hi zenzen leh, Mary in ah a unu Martha bang a huh in ah a na tai ziahziah bang hi zenzen leh mate, Jesu i a ngen nop thu teng khempeuh Mary in za kha lo ding banah Jesu i pahtakna ngah kha lo ding hi. Tuni in ah innkuan sung ahi zong, nu le pa ahi zong mate, a kuamah khempeuh, ei khangnote ahi zongin ah, Jesu tawh kizopna thupi sak ngiat ding hi hang. Pasian khephungah i tun ding thupi sak ngiat ding hi hang. Sani nisim hih tengah thu ngen kinei mate. In, biakinn ah thu a kingen hi in, tua pen i pawlpi a dingah en thu a kingen hi. Ahi zong inn ah personal ah i kizop ding pen thupi zaw lai mata. Personal takah kizom ngiat ding, Jesu aw ngai ngiat ding, ama kammal sim ngiat ding. Tua i kizop ding pen Jesu in deih ngiat hi. Tua hi in ah, hih amau tungtawn in ah, Pasian in eite hong deih taktak pen ahih leh, a kisam taktak pen ahih leh amah tawh kizopna bek hi ci-in gen nuam hi hang. Tua in ah bang kisam lai hiam cih leh Jesu tawh i kizom a, Pasian tawh kizopna i neih tak ciangin ah, phatna zong kisam hi. I phat ding a ut Pasian, i phat ding a ut ngiat Pasian mate. Pasian pen dena khualtawng in zong Late sung sim in ah Topa phat un mate, Late sung bang sim le a vek a tangbup a Topa phat un, ama liatna phat un, ama hoihna phat un. Tumnying mate a tuamtuamte tawh Topa phat un. Tua in ah letnet zong i neih ngiat ding kisam phatna sungah. Bangah phat cia bangah khut bek beng ziau a kiphat ziau thei tuan lo e mate. Pasian phat i hih tak ciangin ah a kisam khat om den, guitar maw, ahih kei leh khuang maw, cih dan mate. Tulai bang nupite bang guitar a tum lote, a tum thei lote pawlkhat bang in ah khuang order ngeingai kia in mate. Khuang bang in ah vai leng om teltal pian. A hiang tua pen na thupi mahmah e. Na thupi mahmah ka cih nopna maw. Amau a dia letnet, a phatna dia letnet khat a na keng ngingen ahi maw. Tua pen kuate hiam cih leh thungen ngente mah na hi lel e maw, na hi zaw e. Thu i ngetna a kisam pen letnet kisam e. Lo i kuan ciang zong tu maw, bang maw khat keng kei leng lo kikho thei lo e. Tua ciangin ah hih lam bang leh nasem i pai ciangin ah, bang a hia i company ah i zat na tuamtuam om mate, tua amau likhuais tuamtuam. Tuate i ken kul e maw. Tua dan mah ei zong hiah Pasian tawh kizopna, Pasian tawh hun la dinga i pai tak ciangin ah, letnet kenga, ei zat theih mate, na a tuamtuam tawh i kuan ngiat ding, tua zong kisam hi cih gen nuam hi hang. Sawltak a lian 16na sung en le hang, Paul le Silas-te thong sungah om laitakin ah thu ngen in ah Pasian phat uh hi ci. Tua laitak le tua thong kong pen thakhat thu in ah hong kiling in ah hong kihong hi ci. Tua pen Pasian tawh a kizopna tungtawn a a piang thu hi. Mate, ei zong tu laitak deihtakin ah Pasian tawh i lungsim khempeuh tawh kizom in ah bang khat leng hih biakinn na leng zong a ling zawh na mel thei lo mate. In Siamah Zamnu in bang ngen ngei hiam cih leh amau pen thu ngen ngen in ah a biakinn uh a thu ngen ngen, tua leh ni khat a thungetna uh, a thunget laitak uh a mi tatte hong tung ci e. Mi tatte tung in ah tua leh mi tatte in ah dong in ah hih tengah den in ah meikang om hi, inn tungah meikuang om hi ci. A tun ciang, mi tatte a tun ciang lah bangmah om nawn lo. Tua leh siamahte zongin lamdang sa thei lo. Tua pan a ngaihsun in ah mi tatte a ciah khit ciang a nung phawk e, a thunget laitak uh a, a vengte khat in na mu ci. Tua a thungetna uh inn tung, biakinn tung ci diam, tua tung pen mei na kuang zuazua dan ahi ve. In tua a kuang zuazua pen mi tatten zong na mu ahih ciang na delh e. Tua na delh in ah a tun ciang lah om lo. A hiang amau pusuah khit ciang amau zong lamdang sa. Tua pen amau thungetna vangliatna hi mawk ahi ve. Thungetna i vangliatna in pen na tampi sem. Mate, Pasian vangliatna tampi sem. A taktakin bang hi leh tuni a ka gen nop pen, Pasian vangliatna a gen nuam hi zaw lai maw. In thungetna lo tawh Pasian vangliatna kimu zo lo e. Mate, thungetna i neih tak ciang bek a Pasian vangliatna a kimu zo ding. Pasian tawh bangtan hiam khat thuk taka i kizop khit ciang bek a Pasian vangliatna a kingah thei pan ding, a mu thei pan ding i cianga a taktak Pasian vangliatna sanga thup thungetna, Pasian tawh kizepna relationship cih pen a thupi penpen a na hi zaw hi. Inn nungin a zong teci pang ngei in ah, hih tengah thu ngen, sani thunget laitaka, Nu Lun Tawng mah hi a leh hih tengah, thu ngen, Pasian tawh kizom, tua laitak le kei zong deihtaka Topa lungdam ci-a thakhat thu ah ka khun hong hik suk mang e. Ka khun hong hik suk mang in ah, tua le ka kam, ka muk hong ling ziahziah, ka ci hong sasuk ziahziah, ka pumpi teng sasuk ziahziah. Tua le deihtaka sek kei maw, ka khut teng ling ziahziah. Kei zong tan nai vet lo in, tua le tuksuk, leilak khukdin suk, tua laitak le ka lungsim ah thungetsak ding suak ai cia hiah Nu Lun Tawng khia dong in ah, bang thunget deih na hia, na thunget na deih na cin ka dot leh deih mah ci ai cia, ken zong thu ngetsak e, thu ka ngetsak leh a lu ka lawn lian leh deihtaka ka khut sak cihtaka sa, lin cihta ling ziahziah maw. Kei zong thei tuan lo ahi hanga tua laitaka pen ken khansa e maw. A lum ziahziah pen khansa thei. Ahi hang ama tua bang kisem cih thei tuan lo, ahi zong aman ngen kik cianga a cisa a luna hong pai cih dan khat hi in ah, tua khit ciang aman teci hong pang maw. Tua ni in ah Topan damna pia in ah, cinopna, i thungetna vangliatna in ah na sem hi. Pasian in ah a banga le ei tungtawna sepnop nei mawk ai ve. Vangliatna, thunget lo a vangliatna pusuak lo i cih dan mah. Thu i nget ciang a vangliatna pusuak a, thu i ngetnget cianga a vangliatna in na sem thei pan ding mate. Hi mawk ai cia, thu i nget ding tua thupi hi ci a ngen nuam hi hang. Tua ciangin ah thu i nget tak ciangin ah ama aw zong i zak kul hi, i ngaih kul hi mate. Pasian aw ngai ding. Tun ah ei i deih khat pen ngen, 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 ngen in ah, ahi zong hong pia ding pa, i ngetnate kiangah hong pia ding, bang hong pia ding, om maw om lo cih khawng hong ngen kul e maw. I deih dan lian om maw om lo cih khawng hong ngen kul. Tua ciang ei kisap sang a hoih zaw aman thei thei e mate, i ngetnaten. Tua dan mah Pasian kiang i nget tak cianga en, ei deih bekbek ngen ngen, ahih kei leh, ko ko, phat kei, lungdam bang ko kei liang, ahi sam hang ama kiang pana hong pai kik ding i ngaih ding kimangngilh kha thei e mate. In, tua amah i hong hopih kikna i ngaih kik siam ding kisam hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah pen i nget khempeuh hong pia lo i cih pen i nget sanga a hoih zaw hong pia nuam hi zaw mate. I nget sanga a hoih zaw hong piak nop mana, khatvei ciangin ah hong pia pah lo cih zong siate a ngen ngen za khin hang. Tua in ah Pasian in pen i nget mah banga ama kiang pan ama i hong ngen i ngaih kik ding zong kisam sa hi. Aman ei a dingah bang kisam, kisam a sak mate, tua i ngetna tungtawna dena ka cih mate, hian Nu Lun Tawng kiangah dong kai ve, aman ken thu ngetsak. Tua cianga bang kisam hi ding, ka thungetsak theihna pen Pasian kiang pana ka za kai ve mate. Pasian in ah thungetsak ding lungsim ah hong suaksak, tua pen ken ama aw ka ngaihna hang ahi ve mate. Ngai kik kei leng, kei tawh banga om ding in ah thu ngen lel di, kei nuamsa feeling taka om lel di. Hi ziau e, a hiang ka ngaih kik mana thu thungetsak ding cih thei. Tua pen ama hopihna ngai kik ding. Thu i nget tak ciang tua kisam hi cih a ngen nuam hi hang. Tua in ah Jesu thu i nget tak ciang a Jesu bang pen example a en leng Pasian in thu, Pasian kiang thu a nget tak ciangin ah bang ci nget hiam cih leh, Topa, hih hai tawh ka kipelh nading, ahih theih leh hih haite tawh ka kipelh nading ci ngiau mate. Ahi zongin ah kei deihna bang hi lo, nang deihna bang hi zaw hen ci hi. Tuni-in ah thu i nget tak ciangin ah khat veivei ei a, ei deihna bek a piang ding dan ngaihsun tentan den lo ding in ah, Topa, kei deihna banga piang kei zaw hen la, nangma deihna banga piang zaw hen i cih theih ding zong Jesu tungtawn in ah mu thei hi hang. Ama deihna banga a piang ding, Topan zong ama deihna banga piang ding deih zaw hi. Tua ciangin ah Habakuk a lian 2-na sung en le hang, Habakuk in ah tausang tungah kahto ci mate. Pasian tawh kizopna, Pasian tawh hun a lak nop tak ciangin ah mun la e, tausang tungah kahto cih sese pen mun la, mun i lak lo a Pasian tawh kizom ding cih pen hi thei lo e mate. Tuni a naupangte inn bang ci ni, inn ah naupangte phesia suak in ah tai kei, inn sungah tai kei, tua pi a en thu ngen ding i lungsim taktak pen lut zo lo ding e maw. Tua ahih ciangin ah Pasian tawh i kizop ding ciang mun la ding, hun la ding mate, ciangtan ding. Tua hun ah, tua ahih ciang i kizop dik taktak ciangin ah hun lak sawm banah a kim a pam ah hong nawngkaisak thei bang om hiam mate. En dingin ah, i an huan laitak khawng ah an sosa khawng nusia lo ding e mate. Tua laitak khawng thu ngen le i an na so ding a kang mang ding e maw. Thunget khawng paisuak kha leh tua dan om thei ahih ciangin ah tua pen tua ma bang kisam teng ei kinging khol ding ah, hun la ngiat ding cih tua ngen nuam hi hang. A tawpna ah ci ni, a tawpna ah, Pasian tawh lungdam ko ding mate. Thu i nget tak ciangin ah Pasian tungah, Pasian hopihna za, Pasian kiang zong ei deih teng ngen khin i ciangin ah Pasian tawh Topa lungdam cih bek i cih kei buang le mate. Tua ciangin ah, Pasian tawh i lungsim taktak i kizop a, i lutsak nop taktak lai leh ci lai ni in ah a panna lam bang tung kik zezen ing. In phamawh kei. Amen. In i lungsim taktak i tunsak nop lai le mate. Pasian i, bale, ka ngen nop. Lungdam ko ding, lungdam ko ding mate. In, ka ngen nop thei ta ngei. Pasian kiangah zuan masa ding mate. Zuan masa ding, hun la ding ka cih mah bangin ah, i cih mah bangin ah, i mawhnate khawng mate, va pulak dingin ah Pasian, Topa, ka hihna bangin nang khephung zuan ing ei. Tuni-in hopih o, kam khat teitei tawh Topan hopih ngiat ding hi. I mawhnate Lai Siangtho tampi tak a om e maw. Pasian mai-ah na mawhnate pulak un. Tua hileh amah in cih dan tampi tak om mate, i mawhnate pulak ngiat ding. Bang hiam cih leh mihing pen man tawntung ci om lo e mate, kikhial thei. I khialhna pen ka lai ngen ding hi leh, khialhna pen a dangdang ngen kei ni, i lungsim a hia pa hia ci tak i cih ziau pen i lungsim a a khial khin ci e mate Lai Siangtho in. Tua na leng lo a kikhial i mawk ai cia, Pasian tawh i kizop ding nak a leh Pasian mai-ah i mawhna pulak ding mate. I phawk am le pulak ding. I phawk am kei leh tua dan Topa ka hih bangbangin zuan ing cia, amah khephung zuan thei ngiat ding cih ngen nuam hi hang. Tua in ah Late nambat Late nambat 95 tang 6na ah, hong pai un, amah bia-in kun ni. Eite hong bawl Topa mai-ah khukdin ni ci. I khuk zong i zat kul maw? Hello. Late nambat 134 tang 1 pan tang 2 a zong sim leng. Zan khuavak in Topa inn sungah, Topa inn sunga ding, Topa inn sungah ding, Topa nasemte khempeuh aw, hong pai-in Topa phat un. Siangtho mun lamah na khutte uh lamto in Topa phat un. Ina tua i ngen nop tua teng hi. Topa na a telsiam ngiat din thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. A tawpna dingin ah la khat i sa dia mate.